India rama amul pakhat ringot salpo thil solian tak ani lain khovel mun tanga ero mutur tam takan oma Arawn te chu bo ma vulin cheng noi tam tak lak lu na nan mang thin ani nie ke ni rama chuan kan ngai hluin kan chuang em a chuti lain ram tam taka chuan sum don na tan an lo mang to ani Arawn te hi vision chung ko ania arle tarki te anga leya ta thin chung ko an ni Arawn kan ti hian a hmul de sep sep rong sang sang nei le lam dan moi tak nei kha kan ril ruwa an lo lang halin ka ringa India rama chuan Arawn hi hum hal ania wangin thale sal phal ani lo ani ma se China America le Thailand ang rama te chuan tam tak vul niin chuda chuan Arawn atang te hian sum tam tak an la lu thin ani mi tam takin Arawn te hi sap tongin pikok te hin kan soi mai thina ma se ria chian tur chu sap tonga pikok ti thumal hi apa jau soina ni chu chu a hmul rong nei moi le de sep sep nei tu kha ni apui anu ero thumal san anei thunga pi hen ti in an ko thina ni an chung ko in apa le apui soivek ton chuan thumal man tur chu pi folani chu chu pikok le pi hen te in bel bomani India rama Arawn pol te hi khovela anlar bera America chuan Arawn no chede po hi sangkhat atanga singkhat mante antling phak hialani China chuan Arawn vul hi sumdon na lian tak atling to a chutarang chuan Arawn chu khovel mun sang sanga an thon chuak thinani mitam tak chuan in heng Arawn te hi an mimal in Chennai na te an vul thina chuta tak chuan sumlak lu na thatak mai mitam takin an la hriat vak lo chu an nei ta thina ni Arawn chungchang bok soile taila Arawn a hian chi thuman oma a hluber le kan chuan vorber chu Indian blue peacock hiania sap tong chuan pawa Christatas ti hiani hi kan ram national bird po ani nge he Arawn pol hi India ram chau ni lovin Sri Lanka Nepal le Pakistan rama te po muturan ombok ani achi ni na chu pawa mutika sania Javan peacock ti in alar hleni he Arawn chi hi andar zau bi khup maya Southeast Asia bial mun tam taka muturan ombok ani adang le thilmak tak mai pakhat chu Arawn an thla kalzela an pian phung le rong dang lam bik an oma athen phei chu avar vek te po ania athen ero an hmul zia kwaldan arong inzam dan mu mai rual lo mu nom tak le makti tur khopa moi te po ani lombok ani adang lam na hi an ronga chawa top lova an hmul pian mang le atak te po adang lam bik em ani mitam tak chuan Arawn te hi an hmul moi tak awang hian an vul tlang pui thina kumtin Arawn hmul hi amain alo ta thina engmul kla khom te hi khovel mun sang sanga asal na mun international market a olsam takin an shal na salhe thin bok ani amul kha aseya amoi thaviu ni phei chuan pakhat lek po hi cheng sang ni thleng man atling thei bok ani Arawn te hi tlang puin kumsom atanga kumsom ni panga thleng andam theya mase Arawn vul le bom chunga shen te ero kumsom li thleng hial po andam the ni Arawn muldu na hi in chei moina chau ani lova in chung cheina home decor in fashion lemziana art le lereu lama te po tin sakhothil sele sanga te po an mangtangkain alar hle ani entina China rama lar tak feng shui an manchinangin ramdanga te phei chuan Arawn te hi anungin an sal thin ani tin hunpui sang sang inni na tele function danga mantorin Arawn pakhat man hi dollar zathuma tanga dollar sangkhat thleng ani theya chu India poisa chuan cheng tam tak man ania nima sela heng Arawn moi em hi mi then khat chuan asa te hi e thla ka an ngai tlat maya an e thin bok ani nie Arawn sa hi mun tam taka chuan million te cholu tak mai royalties anga ngai ania ram then khata phei chuan an du in asa hi an e na sa hle bok ani ram danga sawang tak le danglam tak an zor na mun exotic meat market a chuan keji khat man ringot po hi cheng sang riat thleng ani theini chu chau po chulani lovin hun then khata chuan Arawn hmul hi
dam doi tan te an mang china ma se scientific evidence ero tun thleng hian chiang takin ala lo thung ani thilpui mo ber ero chu India rama chuan Arawn tha ani lo poin atak sa peng engpo ral chu thil sual lian tak ani ngot mai ni Indian Wildlife Protection Act 1972 noya chuan Schedule 1 a da ania chu ven himna sang ber pakhat tina ne omzia chu chiang view ome Arawn ikapani poin amul isal ani poin ani lo pon asa isal ani poin heng zong hi dananga khap tlat ania man ini chuan jeli tange nge don tina ne mase thil hi amoina le summu na chau ani lova Arawn vul hi thilol sam tak ani mi alawani ten fai te cho ahun taka pek te le ani tha hun le ven himna te thil tin renga hian ngai tuana man vek angai chin chuwang chuan Arawn vul hi sumdon na chau ani lova mo phurna lian tak ani bok ramdang entirnan China te chuan Arawn vul na farming hi phul mun zau tak atangin an chan chin ani achan chu Arawn te hi an lian shima mun tho le zau tak an mamuani Arawn pakhat tan hian an tlembera square feet zau mun an mamua chu Arawn som vul iduni chuan a tlembera square feet sang khata zau mun ine angai don ti nani chu mi hnuwa chuan chu mun chu a tlembera feet saria sang ahungna fencing ani lo point bang mangin kul isi mangai don boka achan chu Arawn hi an thlok sang thei vak lova chu tianga sanga hung chu an tana tok em ani Arawn risel takle thataka an lo len deuh anatan Arawn tana nuam le an pian phung natural environment tur mun thatak an mamuani ro asur point ani lo pon khu alo vo view point heng Arawn te hi an risel lo ma em china an siat mi lovin an dam lo ma bi khle ani chuwang chuan Arawn vul na mun farm tam taka chuan an bom chunga hian an mani hum him thei tu tur bo ruak lum le khothalo laka an fil him thei na tur kong sang an dap chin bom chunga hian thingzar te ani lo pon thil sang te po an da china an da chan chu Arawn te hi an pian phung natural environment anga fuk dan pa nga yan fuk thei na nan ti ani thil poimo ber mai chu Arawn te hi an risel melin an cherang tur ania Arawn risel le chak rual chau hian thatakin le chak takin ma an son thea an lo thang liana ol sam takin chipo an tha thei bogani an tana bo ruak nom ber chu alum deuh hlek le bo ruak thak danglam thut lo na hi nia chuwang chuan Arawn hi tropical area mun lum dewa an vul thin tlang puini ram hnuya chuan Arawn te hi arolin anom thin tlang puya thing sang taka lonin an vela hlom om theilaka anin ral ring reng thin ani thil dik lo om ti an hriat vele hian odang lam bik an chu thina midang zong chu an hriat tir nga thin bok an choi te po hi chi sang ania nung chate lampang te ran nung thinga om chi te le changpat le thlai chi te po han e thin boka in theira te po thlai na te po an e vek bok ani Arawn te hi boruka thlokana ero an thate chim lova mase leya tlan ero an ne so hle thung abik takin himpik le thingmun kara te chuwang tak chuan ani hi the last to fly tin Arawn hi ko ani nge Mars tha changa August tha thleng hi an chi tha hun ania heng hun chung zong hi an che tamber hun lai le an risel lai ber ani chin heti hun chung hian a khomin anom chin boka an lam danglam takhianin midam tak mit ala ti chuan generation thar an lo sim pha tha thin ani Arawn in ngai zon hun mating season hi atlang puin Mars tha changa August tha inkar ani lain boruak le khochin in thak dana zerin a hun hi na satakin adanglam ve thei bok e hun chung e hian Arawn pa kha alo lam china chu peacock dance in an ko china ni chu thil thleng chu a mu nomin aro pui tak zet ani a mul moi le de sep sei tak mai kha a phar phea a han lam tak mai chuan mitam tak chuanin an thlir lo phal lo ani Arawn te hian atlang puin leya hian bu an chep thina na ro te thingzar te le an vela thil tam tak te chu khon khomin buan siam thina ni chu apui chuanin tuine na ta na mangjui thin bok atlang puin
tui pali changa tui pariat thleng an nei thina thil mak tak mai chu heng a tui te hi up tur le thil sang sang boi pui tur hian a pa khan engma mo phurna anei ve ngai lo ani ni somni pariat chung vel khan heng tui te chang hian ano anlo piang chok tlang pui china sa le thil dang laka film tura ain up nu hian ano lo pian cho theina hi za somruga changa somsari vel tlang pui ani che nimasela atui opna khol incubator man ani thung chuan alum zong temperature 37.5 degrees Celsius le humidity za somnga panga changa somruk inkar thleng ani china he no lo pian cho theina hi za somriat panga thleng pon ani theini khang tuite chang khan Arawn no lo chote kha peacock chicks te yin go chin ani arong chu auk no le ashing lampang deu ania heng ano te hi zoi zoin lo chang lenin rong sang sang nei Arawn moi taka an lo chang ta chin ani Arawn hi arwala chaktaka chang yen chin nia apatin phei chu asiam emema chu talon sti hin an go chin Arawn no te hi thathuma changa thali lek ani chang hian an tin te chu alo chor chuak ta china kumni chung velin an puitling man vek chin ani apui ero ahmul rong hi auk le athim mel deu brown and grey ani tlang puya chuwang chun ram hnuaya te hian ol sam takin anin thup china anma ni pel chin tu te po hian mu har san ti chin le bok apa te hi tlang puin arwal te in anom china arolin pathuma changa panga vel te in an tla chin tlang pui bok in ngai zon hun le chitla hun atop vele a hian apui chuan ano te ruain anma ni chawin cho zongin ram hnuaya an kal sang zui ta chin ani jingkara hian Arawn te hi an chetla deuh ber china cho zongin mun sang sanga an va kwal chin ani mase chun alo thlen le chuan hingzara ani lo puin thing hnuaya te anin thupin an chol hadam chin ani thilmak le ngai num tak mai pakhat chu an tui changa an lo pian chu rual hian heng ano te hian an ma ni ngein cho zon an lo tum hal chin ani mase an nu thariat chung zet chu apui rual hian an tla chin tlang puya mun sang sanga tlakwalin zoi muangin ram hnuaya nun kho chu dan chu an zir chin ani heng Arawn no te hi apui hnunga te hian an chuang china ani lo chuan apui khan a thla manga lian taka zapin thingzara te a thlo kai pui chin bok hang thil thleng zong kha nu le fa inkara inrin na moi tak le thatak ani ti a chiang hle ani ole kha Arawn sungdo na ram sang rangin an man dan le ram hnoya an chetla dan chungchang kan han dalan thei chu nia Arawn hi atakin ilom hu ve to em le comment section lama milo shil ve do nia tu chuma tan chuan khati zung khani e